Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthshandri Hodge. Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Dos Krónikanan kapítulo 20 versíkulo 3 i 4, i e ta bisa, I Josafat a haña miedu i a disidí di buska señor, i a proklamá un yunamentu den henter Huda. Asina e pueblo di Huda a reuní huntu pa buska yudansa di señor. Sí, nan a bini for di tur stat di Huda pa buska señor. Mi ke desafiá bo awe pa hasi meskos ku Josafat. Si tin algu ku ta duna bo miedu aworakí, disidí di buska Señor i proklamá un ayuno i orashon. Disidí na presentá bo miedu dilanti Dios meskos ku Josafat. Si bo ta den kualke peliger, yama riba Dios i buska yudansa di shelu. Bo yudansa ta bini di Dios. Ta tempu pa resa ku fe sinsero i dependé riba Dios. Laga nos resa. O Dios di shelu, yuda nos awe pa tuma e desishonnan di entregá tur nos miedu i dudanan. En bes di konfia riba nos mes forsa, yuda nos awe pa konfia den Abo so, Señor. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.